Malawi Brief. Bungwe la HRDC layikirapo mulomo pa nkhani imene yavuta m'dziko muno, nkhani ya Amaris Hotel, ndipo mukulankhula kwawo iwo apereka 21 days kupita kwa Mutharika kuti athe kuyimisa ntchito anthu amene akukhuzidwa pa nkhani kuphatikizapo anduna azachuma amwanamveka. Takhalani pomwepo kuti mumve zambiri. Pension yawo tikatsatira bwinobwino nkhani zikuonekeratu kuti pali chinyengo, kugwiritsa ntchito molakwika maudindo, kulekerera komanso kusatsata malamulo ndi ndondomeko zoyenerera. Ndalama za pensioni ndi zofunika kwambiri ndipo ziyenera kutetezedwa ndi kupatsidwa chisamaliro chapamwamba kwambiri. Kugwiritsa ntchito ndalama zimene zimolakwika kapena mwachinyengo ndi zosavomerezeka. N'chifukwa chiyani nkhani imeneyi ili yovuta kwambiri? Nkhani imeneyi ndi yovuta kwambiri osati chifukwa cha kuchuluka kwa ndalama kokhayi, komanso chifukwa cha mmene ntchito yogulira hoteloyi inachitikiridwa. Pali mafunso akulu okhuza ngati malamulo anatsatidwa, 1, ngati kufufuza koyenera kunachitika, komanso ngati panalibe kuchita ziganizo zolinga zakuti apindulitse ena kapena azipindulitse okha. Tikatsatira nkhani bwinobwino zikuoneka ndithu kuti malamulo ndi njira zoyenera sizinatsatidwe. Zikuonetsanso kuti panali kugwiritsa ntchito molakwika ndalama za anthu. Kodi izi zikutanthauza chani ku dziko la Malawi? Nkhani ndi mayeso akulu ku boma la Malawi. Ikuyesa ngati boma lingathedi kulimbana ndi ziphuphu makamaka okhuza akuluakulu, komanso ngati mabungwe atha kugwira ntchito mopanda tsankho. Ngati nkhaniyi itayendetsedwa bwino, ikhoza kulimbikitsa chikhulupiriro cha Malawi mu boma, mu utsogoleri wa boma, komanso mabungwe olimbana ndi katangale. Udindo wa malamulo ndi Public Finance Management Act. Kagulidwe ka hotelo imeneyi kakupereka chikayiko ngati malamulo anatsatidwa, makamaka Public Finance Management Act ya 2022. Lamulo limeneli limafuna kuti ndalama za boma zigwiritsidwe ntchito mwanzeru, mosamala, komanso mopindulitsa anthu. Kugwiritsa ntchito ndalama zambiri chonchi kuyenera kufotokozedwa bwino kuti kuli kopindulitsa komanso kosayika ndalama pa chiopsezo. Popeza izi ndi ndalama za pension, pali udindo waukulu kwambiri woonetsetsa kuti zikugwiritsidwa ntchito mwanzeru komanso moyenerera. Oyendetsa thumba la pension ayenera kusamala kwambiri kuti ateteze ndalama za anthu. Kusiyana kwakukulu pakati pa mtengo wakale wa hotelo omwe ndi 47 billion ndi mtengo omwe idagulidwa 128 billion kukubweretsa mafunso akuti kodi ndalama zinagwiritsidwa ntchito mwanzeru? Ngati palibe kufotokoza kolimba, izi zingasonyeze kuononga ndalama za anthu. Kuphatikizapo, kugwiritsa ntchito anthu kapena makampani osavomerezeka kapena osalembetsedwa nkaundula kuti aone mtengo wa hotelo kukuonetsa kulephera kutsatira njira zoyenerera. Kulephera kwa maunduna ndi mabungwe a boma. Zimene zachitikazi zaonetseratu kulephera kwakukulu kwa maunduna ndi mabungwe a boma. Unduna wa zachuma sunganene kuti sumadziwa zakagulidwe ka hotelo popeza theka la anthu oyang'anira thumba la pension limachokera ku undunawo. Izi zikutanthauza kuti mwina amadziwa olo kapena analephera kugwira ntchito yawo. Zomwe akunena a Reserve Bank ngati oyang'anira ntchito zachuma sizikumveka bwino ndipo zikupereka mafunso. Iwo akuti anazindikira mu mwezi wa Novemba kuti panali zokayikitsa pa kagulidwe ka hotelo. Ngati izi nzoona, n'chifukwa chani sanachitepo kanthu msanga kulepheretsa zimenezi. Zomwe akunena kuti mabanki amachita handle ma transaction ochuluka
ndi zosamveka. Ndi ntchito yawo kuzindikira ma transaction okayikitsa ndi kuchitapo kanthu. Financial Intelligence Authority nayo sinagwire ntchito yawo moyenerera. Ntchito yake ndi kuzindikira zinthu zokayikitsa mwachangu, osadikira mpaka ndalama zitadutsa kale. Bungwe lothana ndi katangale la Anti-Corruption Bureau nawo likubweretsa nkhawa, ngakhale poyamba linanena kuti panalibe ziphuphu zomwe zinachitika pambuyo kukakamizidwa ndi pati. Yavomereza kuyambiranso kufufuza nkhani. Izi zikuonetsa kuti mwina panali kusachita mwachangu koyenera. Mabungwe onse akuoneka ngati amachitapo kanthu pambuyo vuto litachitika kale, osati kupewa vuto lisanachitike. Zoyenera kuchita tsopano. HRDC ikufuna kafukufuku wa paki apitirire kuchitidwa poyera komanso akhale ozama, ndipo paki ipitirire kukhala yoyima payokha. Aliyense amene akukhuzidwa ayenera kuyitanidwa adzayankhe. Ndalama yonse yomwe inalipiridwa kale iyenera kubwezedwa. Bodi ya PSPTF iyenera kuthetsedwa chifukwa cholephera kuteteza ndalama za Malawi. Apolisinso ayenera kuyamba kufufuza mwachangu, ndipo ngati pali umboni anthu ayenera kumangidwa ndi kuyimbidwa mlandu. President ayenera kuchitapo kanthu mwachangu pochotsa anthu onse amene akukhuzidwa ndi nkhani. HRDC ikupatsa President masiku okwanira 21 kuti achitepo kanthu. Ngati sipachitika kanthu, tidzachita njira zina zovomerezeka kuti chilungamo chipezeke. Zikomo kwambiri. I think tisanachite comment pa nkhani imene ya hotel, tingonjezerapo so zina zimene HRDC ili nazo zodabwa. HRDC iliyodabwa kuti milandu ina ikuluikulu imene ikukhudza anthu ena amene ali mboma kapena amene amaganiziridwa kuti amagwira limodzi ntchito ndi boma ikuthetsedwa. Tikudziwa mu malamulo ndi zoleredwa kutero kuti milandu ina itha kuthetsedwa, koma Amalawi sakudziwa kuti kodi milandu imeneyi ikuthetsedwa chifukwa chani. Tikuoneka kuti milandu imene ikuthetsedwa pakali pano ndiyokhayo imene ikukhuza akuluakulu ena amene ali mboma kapena amene amaganiziridwa kuti amagwira limodzi ntchito ndi boma. Ngati HRDC tikupempha a Legal Affairs Committee ya Parliament kuti atifufuzire kuti kodi zimene zikuchitika chifukwa chani. Amalawi adziwe kuti kodi milandu ikutha ya anthu iyi ikutha chifukwa chani. Chifukwa tikupereka chithunzithunzi kwa Amalawi kuti anthu okhawa amene ali mboma sangalakwe kapena atalakwa samembidwa milandu ina iliyonse. Tipemphe ya Legal Affairs Committee aitane Director of Public Prosecutions akafunse kapena akalongosolera Amalawi kuti ndi chifukwa chani milandu imene ikuoneka kuti ikuluikulu yokhudza zinthu zofunika kwambiri kumayi kapena ndalama zambiri yakale ikuthetsedwa pakali pano. Mongonjezeranso apo posachedwa apa ifa HRDC tadabwa taona kuti anokma zikumveka ngati kuti apereka contract kwa mkulu wina amene ali ndi milandunso ya corruption ku Malawi kuno pa nkhani za mafuta. Pamene dziko la Malawi likukamba daily kuti likufuna kuthesa katangale kapena kulimbana ndi katangale, chifukwa chani anthu amene akupezeka kuti ali ndi milandu ya katangale akupasidwanso ntchito zina za boma kuti aligwirire boma lomwelo, milandu yawoyo asanachite clear kuti ndolakwa kapena ndosalakwa? Funso nkumati kodi pamenepo apa tikulimbana ndi katangale kapena is business as usual? So ifa HRDC tilodabwa kwambiri kuti nokma ikudziwa kale kuti mkulu amene anampasa contract imene ya mafuta
ali ndi milandu ina yakatangale mboma mwemo nchifukwa chani akumpasaso contract ina. Kunalibe anthu ena kuti angathe kupereka mafuta kapena kutibwetsera mafuta mdziko muno kupatula munthu kuti ali ndi milandu yakatangale. Zomwe kwambiri. Yeah, zikomo kwambiri. So at this juncture, we can take your questions. As the moderator explained, the questions should be solely on the issues that we're discussing today. Okay, we start from here. Okay, since you already have a mic, you can start. Ndine Lloyd Mbwana kuchokera ku Malawi Post. Mukhululuka pang'ono ndili mafunso angapo. Okay. Funso loyamba ndimangofuna nditengerepo mwayi pa msonkhano wa atolankhani mmene muchita lero. Kodi HRDC ndi kwenikweni chifukwa chonena kuti pakatipa pakhala HRDC ina amati ad hoc committee imene kwambiri imatsutsana ndi utsogoleri wa akayatsa. Sino ndimangofuna kuti iyi kodi ndi imene ili yovomerezeka kuti china chonse chomwe mungatenge amalawa achigwiritsedi ntchito. Chifukwa committee ina ija yakhala kupangitsa ma press conference almost atatu onse kutsutsana ndi utsogoleri wanu akayatsa. 1. Cha number 2, ndimangofuna ndidziwe kunena kuti mwapatsa Peter Mutharika 21 days kuti chitepo kanthu pa anthu onse amene akukhudzidwa matchulapo ngati nduna ya zachuma komanso ndi attorney general kuti awawa amenera kuti mwina asunthidweko pang'ono. Kutengera ndi mmene Mutharika alowera kukhala mtsogoleri wa dziko chokera September kufikira panopa zikuoneka kuti akumatha kufikira wina aliyense. Kodi inu ngati HRDC munali ndi nthawi yoti mwina muafikire musanafike mwina decision imene yoti tikupatsani 21 days munakonzekera kale kuti zikangotero ndi kuti upatsani 21 days. Funso lina ndionena kuti akunena kuti chibwereni utsogoleri umene mwapangitsako ma press conference almost 3 if not 4 komanso plus ma press statement amene mumapereka kwa anthu. So anthu akumafunsabe kuti kodi nthawi ija iyo mbuyomu simunapange kuyenda press conference nawo zikuoneka kuti utsogoleri kangobwera mmakhalapo kangalika. Ndena kumanena kuti kodi simakhala kuti mupitabe kutumidwa kuti mudzilimbanabe ndi utsogoleri. Funso langa lomaliza pano ndanena kale kuti ndinawo ochuluka. Funso langa lomaliza ndinena kuti nkhani ya Maris inamba mwina 2023 kumabwera kumbuyo muno. Zimene tikuona lerozi ndi kumapeto kwenikweni kwa nkhani imene inayambika kalekale. Bwanji simukuyankhulapo pa utsogoleri umene unatengapo gale kunthawi yoyambirira imene nkhani imayambika mukungokhala busy ndi panopa. Zikomo kwambiri. Chair, dzina langa ndi Taonga Sabola ndimagwira ntchito ku Times. Ndi mafunso angapo. Funso loyambirira mwapereka 21 days kwa mtsogoleri wa dziko lino Professor Peter Mutharika apange act. Koma aliyense akudziwa kuti pakadali pano kunayikidwa komiti ya kunyumba ya malamulo imene ikuunika bwino lomwe nkhani ndipo amalawi onse akumadzionera okha. Aliyense akumatha kuona pa television pa matelefoni awo mmene zikuyendera. Mukutanthauza kuti mwina zimene akupanga akomitiwo ndi zopanda ntchito koma atengerezanu a Mutharika. Chachiwiri, a Mutharika omwewo ananena kuti sazayikira aliyense kumbuyo kutengera ndi zimene atapeza akomitizo. Inu mukuona kuti nzosakwanira kuti mpaka mwapatse a Mutharika 21 days.
chachina mwina ndimangofuna nditadziwako kuti inu mumazindikira bwino kuti i public pensions fund trust ndiyo ima payokha yomwe ili ndi board yake ma trustees ake management yake komanso ma bank account ake and china chokhudzana ndi kuti ma investment decisions amene amapangika kumeneko amakhala kuti achokera ku board of trustees ndi ma independent investment managers. Chinaso nchakuti mafuna, I wanted to draw your attention to section 60 of the Pensions Act, which says fund rules of the pension fund Okay, I think we can stop there for this round of questions. Allow us to respond. After we have given the responses, we'll open the floor for another round of questions. Thank you for all those that have raised questions. I will start with the question that was raised by Lloyd Bwana.
HRDC indiyo Lloyd nkhani itakhala kuikamba kwa nthawi itali sindikhulupirira kuti simukudziwa position yathu pa nkhani ya ad hoc committee. Tinanenapo kuti committee imeneyi ifeyo ngati HRDC sitikuyivomereza, ndi committee imene ndakhazikitsidwa outside HRDC. Koma assuming kuti, to answer your question now directly, assuming kuti ndi committee yoziwika kwa ifeyo, funso ndona kuti HRDC indiyo. So you see, this is HRDC a coalition and this is just a committee. A committee cannot be an organization. It's just a committee. HRDC is an umbrella body. Ngati muli ma committee menemo, they are part of this umbrella body. Okay? What I'm saying is, this committee, Mujaya position has been that this committee is not recognized by HRDC. HRDC ndinoyo. Mukangana malamulo ya HRDC constitution, muona kuti HRDC inapakidwa institutions atatu. Center for Human Rights and Education, Center for Development of People, ndi Malawi Society. These are the founders of HRDC. Wina sasa kuna mizeni kutata banga establish HRDC was founded by Ifeyo. Ndi chinthu chathu ichi. Mukangana constitution ya HRDC ena osakuchitidwa mumenemo. Secretariat ya HRDC ili kusechala pakali pano. Secretariat imachita revolve ndi leadership. Last time inali kusedepo because Mr. Gift Trapezi anali chairperson. Panopa mchairperson yapita kusechala. That's where the secretariat of HRDC is. Thank you for tapeleka 21 days kuti ajose anthu. Takhani nthawi kuti tikumane ndi President Mutharika. President Mutharika sinakumana nawo. Sinakumana nawo. Kwa moyo umene utapezeka, we are ready to meet the president. This issue or these issues are urgent issues. Si maishu zote tingatodiya kaya kuti ayi azati pasi nthawi tikaumendera president. Ayi. President amakhala busy ndi maziwa. You cannot call the president and meet him that day or tomorrow. It takes time. These are urgent issues and we need to address them as urgent issues. Since DPP came to power, during the previous regime, you didn't hold any press conference. Lloyd, the Karbon have a press conference in higher MCP, in Tajaway. Come on. You know what Kamubanga attend my press conferences. Malosi na siana. Ndi boza kumila, zangu kumiza kutoka kujifesi mangu hapo. Ma press statement malemba, ma press briefing makana nao, andi mabwela kuzapanga atendi, malemba, mudati mugugule pa Google, even yano in Malawi. Makamu kulemba zungza HRDC. Ndemene achakulena ni bomba. So munena jaya. We've been speaking now. This issue started in 2023. What we are seeing is what we started before. Chifaya nisima jita raise issue. I think amala itonse tazezi musidwa. Ndi issue hii. Issue hii ambili feraiziwa. Last year kumapeto pomaso panopa. HRDC has identified this issue kumapeto achakachata. And kumbukira bwino we started speaking out last year. Itangotuluka in November. Tinankhulapo, I was interviewed by some of you here. So we could not have commented on an issue that we were not aware of. There's a question, there are also a set of questions from Taonga, from Times. Tapeleka 21 days kwa president. Pamene party ikuchita kafukufuku. Ndimafuna ndinene kuna kuti
tikulemekeza kwambiri zomwe a Public Accounts Committee akuchita. Komanso chimene mwene uzindikira nchona kuti mabungwe ngati HRDC komanso National Anti-Corruption Alliance amene ine ndi chairperson ndife amene tidapempha paki kuti ipange kafukufuku pa nkhani imene ya Amalisa Hotel. Palikalata imene idalembedwa tidasayinirako ineyo ngati chairperson wa ANACA. Anzanga Benedicto Kondoya adasayinira ngati chairperson wa National Advocacy Platform kupempha kalata imene tidalembera amalondera kuwapempha kuti apange kafukufuku. So tikulemekeza ndithu anji tinafotokozaso mu statement mwathu kuti we commend tikwayamikira a Public Accounts Committee kuti akugwira ntchito yabwino. Koma sizitanthauza kuti chifukwa choti kafukufuku ali nkati ma processes ena sangayambike kuchitika. Ayi, sizitanthauza choncho. Ngati pali ma issues ofunika apolisi afufuze, sadikire kuti apaka amalize kafukufuku wawo ndiye apolisi ayambe kufufuza. Ayi, ngati pali ma issues amene akutuluka ofunika kufufuzidwa mwachangu afufuzidwe. That's what we are saying. And kufanya tufuna anthu ena atule pasi maudindo awo. Mifunda imodzi ya ulamuliro wabwino kuti pamene kufufuzidwa umenera kuti khale pambali ena abwera kutani akufufuze. Izi ndizo zimachitika. Mwakati uno ku Malawi tonse timadziwa kuti we don't have a culture of anthu kuzika pambali. And that's why we are saying ngati anthu sakufuna kutula pasi maudindo awo okufutukapo kuti alolere kuti kafukufuku achitike bwino, ndiye tingwaka ankha amenewo. A president agwize ntchito mphamvu zawo kuwachita suspend olukapanga fire kumene depending on my issues yake. Pali ma issues ena amene sakufunika so dikira kuti mwina bakachika suspension. Ena nda obviously they are straightforward. Koma ena ndofunika ndithu kuti pakhale thorough investigation. Ndipo pamene thorough investigation ikuchitika tiwapempha anthu amenewo kuti ayimisidwe ka ntchito nchilongo chakuti kafukufuku achitike chifukwa ngati apitirabe kukhala mu ntchito pali chiopsezo kuti asokoneza mafailo, asokoneza maumboni, asokoneza zinthu. So afutukikaye to allow for a thorough and independent investigation. Panali sofuso lofuza lokhuza so a president ananenadi kuti sayikira wina aliyense kumbuyo. And ife ngati HRDC tidayamikira president atanena choncho kuti sayikira wina aliyense kumbuyo, komanso tidayamikira zimene akhala kunena Chilowe ndi boma kuti akufuna kutsana ndi Katangale. Koma kuyankhula ndi kuchita zinthu zowiri zosiyana. Chimene tikufuna pa nchona kuti president awulise action. Kesi hii ya Amalisa Hotel ndi kesi imene atata ipanga hando bwina president chikulu cha Malawi chibwera mumawa amene amanena kuti akufuna kutsana ndi Katangale. If the president takes action on this issue, Malawians will believe what he has been saying, kuti he does not want to tolerate corruption and that he does not want to shield anyone. Is also tizoone panopa. We want to see decisive action. A president sangango khala nkumango onerera kuti oya I'm following the inquiry. Yes, he has to follow the inquiry. Koma there are some issues that demand his immediate intervention, immediate action. We believe doing so is not undermining the Public Accounts Committee, but doing the right thing, considering the gravity of this issue. Nkhani ya board ya PFT kuti ndo ima payokha ife tikudziwa nditudi tikudziwa zimenezo ndo ima payokha samene kutenga ziganizo kuchokera kunja uloka munthu wina aliyense amene kupanga ziganizo ngati board
komanso kuonetsetsa kuti akuchita zinthu ngati oyima paokha. Izozo tikudziwa. Koma chimene tinena nchona kuti nkhani ndi nkhani imene kukhuza ndalama za Malawi, ndalama za anthu ogwira ntchito boma komanso omwe anapuma pa ntchito. Pakufunika ndithu kuti ndalama zimene zitetezedwe, and this is not an issue that can be left to the board alone. Government needs to take an interest in this matter. Government needs to take action to protect the money that belongs to my pensioners. Doing so is not undermining the authority of the board. Kumano is protecting the money that belongs to pensioners and saving public servants who contribute to this trust. Panani mafunso ochokera kwa a judge, Ronald Judge, kuchoka kukhoma. Nkhani zomwezo, I think ndankakale imeneyo, kuti mbuyomu, tatati tisakhale busy ndi za mbuyomu. Inde ndizoona, Ronald, kuti pachitikadi nkhani zambirimbiri. Okay? HRDC, nkhani ikachitika timayikapo mulomo. Kwambiri, nkhani zole mone nazo zokhuzana ndi ngongole, anthu kusabweza, tayikapo ndithu mulomo. Inuya angoma sino dima ndimbira daily. Ngati pali radio station imene walima si mata siko sandimbira. Ndikoma sino. Ani nkhani makhamu kundifusa. And ndayikapa mulomo nkhani ngati imeneyo ngati HRDC. So fusolano sindikuziwa kuti munthu yani. Komano takhatuka nkhapo ndithu. Don't you have trust in the committee? No, tukikhulupirira ko basi. Ndiyakhala fusomenelo. Kuti panazo nkhani yokhuzana ndi nkhani yama kuthetsedwa kwa milandu. Chimene tikunena chonena kuti malamulo akupereka mphamvu kwa Director of Public Prosecutions kuti angathe kuthetsa milandu. Malamulo adakutero. Malamulo onse akunena kuti akunena chimene chikuyenera kuchitika akathetsa mlandu. Akunena kuti akayipange ripoti ku parliament. Izozo tikuziwa. Koma poseni athu ndionena kuti nkhanga kuti mchitidwe oyimisa milanduyu ukuchulukira kwambiri. Zimene zikubweretsa mafunso komanso nkhawa. Kuti pankhondo limbandika tangale. Kodi chinthu chathu chili patika dziko kapena ngati boma. Komanso tikuzifunsa kodi nchifukwa chani milandu yambiri imene ikumisidwayo ndi milandu yokhuza akuluakulu amuchipani cholamula. Ndi chifukwa chani sitikumva milandu ina yanthu tikakamba za corruption milandu imene ili ku court sio khawo yokhuza anthu andale. Milandu yonse yambiri yokhuza anthu omwe si andale. Koma chifukwa chani milandu imene ikumisidwa ndi andale okhaokha. Funso ili tikulifunsa kwa nthawi itali. Even pamene achankakala adala DPP mu nthawi ya boma la Achakwera. Tidafunsa funso mwelo kuti kodi chifukwa chani mukungomisa milandu yokhokha anthu akuluakulu andale. Nthawi imene Achakwera. It's on record. Mungatopanga kuko muona ndithu ikira zakufunsa zimenezo. We are asking again kuti chifukwa chani even now amene milandu yayo ikupezeka kuti ikumisidwa ndanthu okhawo andale akuluakulu. Inu simukuona kuti pali chikayi chiopsezo chokuti malamulowa akugwiritsidwa ntchito molakwika. Ife ngati HRDC tiona ndithu pali chiopsezo. And that's why we are raising this issue. Let me give kwa zinzanga kuti mwina nawonso ayankhe kapena kupereka maganizo awo pa mafunso amene manifunsa. Ndizoona kuti pakachitika chinthu ndi pamene zinthu zambiri zina zimakhala zikutuluka, ndi pamene anthu timadziwa kuti uku kuli ma issues. Tithokoze kwambiri imene anenera chair Park igwira ntchito yotamandika kwambiri. Sakugona kugwira ntchito mpaka na usiku. Tikumvesedwa kuti akuopsezedwanso. Pogwira nawo ntchito yawoyo akuopsezedwanso. Zimene zili zovomerezeka yayi. Tikumvesedwanso
it's an alleged thing kuti ena akufunanso atapasa kena kake kuti mwina nkhani iyi zisapitirire kapena asakatifunse mafunso. Tikumvesedwa choncho. Tipemphe apaki kuti asaope agwire ntchito yawo momasuka ndithu. Amalawi akuonera daily. Pano paso ngati kuli chinthu chimene amalambira kuchita follow ndi nkhani imene ikuchitika pakali pano ya Amalaris. Imene apaki daily akukhala pa TV, Amalawi kumvera pa radio ndi ma TV kuonera. Asaope agwire ntchito yawo momasuka. Zikuchita kuonekeratu kuti apo panalakwikapo ndi inquiry imene ikuyendera. Kukazatuluka report yosemphana ndi zimene Amalawi akuona lero, I think izakhaso decision ya Amalawi kuyikana report imene kuti koma zija timaonera zija ndi report izatuluka ndi zosiyana. It will be up to Malawians to reject the report imene idzakhale yosiyana ndi zimene zikutuluka pakali pano. Ndinayi ndi chidwi mzanga wina apo anafunsafunso limene limakhuza kuti bwanji nkhani ya Amalawi mukuyikamba pano pamene simunakambe mbuyo muzikuoneka kuti izi zinayambika pakale. I don't think pension fund inagula hotel imene mbuyo. Hotel imene ikuoneka kuti yagulidwa masiku ano pamene aliyense waziziwa. And we know and we understand that government italowa inayimisapo kwambiri ma business ena amene imaona kuti awasakuyenda bwino. Chifukwa chani isina imisidwe? Pamene ma business ena onsewa anayimisidwa, chifukwa chani ya hotelo iyi sina imisidwe? What's the interest? Those are the questions that we should be looking at. Kuti kodi ndi chifukwa chani tukamba lero za Amalaris pamene mbuyo mongati zinakanika. Ma business ena onse italowa DPP government anayimisidwa kuti aunikireso kuti apa tukupadabwa apo sizinaende bwino. Iyi inapitirira chifukwa chani? Pachulidwapo kuti zambiri zamene even trust imachokera ku ena akuchokera ku Minister of Finance. Mufuna ndoza kuti a ministers mezi sapo ziziwa. Chifukwa chani analolera kuti zipitirire. Ndi chifukwa chake akunena kuti tikamakhala kuti tikumfufuza munthu timapempha kuti akhale kaye pa mphepete afufuze bwino. So ife wako is anthu amene akuoneka kuti nkhani ikukhuzidwa kwambiri atayima kaye kuti nkhani iyende bwino afufuzidwe bwino. Anthu ngati kuliko kafunsa anthu mafunso ku office kwawo asakafunsa abwana ali pomwepo, akafunsa abwana ali ku nyumba kaye kuti tikadziwe cheni kuti nkhani imene inayenda bwanji. Zikachitika kumachuluka dizolira kukumveseredwanso it's an alleged thing. Ndi kubwereza mawu amenewo kuti ndalama zimene zizi ngakhale pano patukamba nozogula no hotel koma tinakapempha kutapitako ka forensic audit ndithu movement ya ndalama mbuyo mwe makhala bwanji. Chifukwa tisaiwale ndalama izizi anthu azivutikira zaka ndi zaka kugwira ntchito contributing to the fund. Zikumvesedwa kuti anthu ena ndalama zija zikafika amazibwerekesa mu mabanki ndikumatenga kauchongola zanja kapamwambako kumagawana. Tipemphe it's an alleged thing tibweresa koma tipemphe kutapita forensic audit tidziwe fund iyi I think it has been abused a lot kupatula kugula hotel zowambiri. Ndi mmenemo mene zinaliri pamene HRDC inachitisa msonkhano wa atolankhani. Kodi maganizo anu ndi otani pa nkhani zimenezi? Pitirizani kupanga subscribe, like, share komanso comment.